My people, you see? Una don see the truth now, it's beginning to come out. Ha! God dey o. The truth is beginning to come out now. The truth, e don dey show face. People don dey know the truth. The truth is beginning to come out. Yul Edochie and Judy Austin cannot hide it anymore. They dey receive am for body woto woto. Yes. They dey get am woto woto for body right now as we dey talk. They dey get am. They dey receive am woto woto for body. See am, eh? This life, e no balance. E no balance at all. Now we know wetin dey happen. The truth is beginning to come out. So una dey sleep for night too. Every day of your life is a problem. My people, they are crying o. They are crying, no stopping. They dey hear am for body. They even confess. They confess say they dey hear am. They hear nwe. It's too bad. Leave May alone. You said no. Mind your business. You say no. Do your own things. You say no. They dey drag May. Do you guys remember? That first, first time. Una remember? Wey those native doctors dey beg Yo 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 and Juju Juju to please leave May alone. They beg them seriously. But they no hear. They tell them to leave alone. They no gree. They no gree leave them alone. So anything wey Juju Ekwensu and Yo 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 dey battle right now, Na dem use their hand cause am. I can tell you for free. The information wey dey reach our hand right now be say Yo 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 and Judy Ekwensu no dey fit dey sleep for house. They are running up and down. I am telling you, they break down today and confess to native doctor, guys. Will you believe that? Can you believe and beat that? That Yo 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 and Judy Ekwensu begin confess, give native doctor, say, "Come, you need to help us o. You must help us. You will. Because we no dey fit dey sleep for night. We no dey sleep for our house. We dey hear voices. We don't know what is happening." Hey God. It is a lie. If I tell you that it is a lie, believe me o. It is a lie o. If somebody tell me say juju, juju and juju, Ekwensu, Yo Yo Yo, they go dey panic today, I'll say na lie. Say something else. I go say na lie. Tell us another thing. How they go dey confess? Oh yes, so they how? They dey confess. I am telling you, believe me. They cannot sleep at night. They dey run up and down. There's no peace for them. There's no place to hide. They are confused and they don't know what to do. My country people, the matter tough, e huge and e hard. The man sef recorded them and send it to me. If you not get me directly, but he send it to me through somebody else. You won't believe this. My people, as I talked before, I said the matter is tough. Very tough. No be the way you dey think am, no be so e be. E pass like that. E pass like that, guys. Now, wow. Oh boy. Now, wow, things dey happen for this life o. Things e dey happen. So as me and una dey talk so, Yo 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 and Judy Ekwensu dey use this their two mouth dey confess give native doctor. How they no fit sleep for their own house. Recently, I saw them posting a new house, celebrating and jubilating. We no even know say, hey, there's no peace for the wickedness. Hey, yeah. This matter is very serious o. Some people say no. Wetin dem dey find, na im dem get. Suppose say yes, this sounded very well, sounded right. Like they never see anything. They're going to receive it woto woto for body. My people, it's not a small something. It is a big matter. But I go leave una for here. I just want to inform una wetin dey happen now for Yoyoyo house. They say e no get peace so at all. E dey receive am woto woto for body. Yes, e dey true true receive am. Dem dey run up and down from one native doctor to native doctor. Dey find cure who go help them for this matter. But don't forget, they warned them last year. Leave me alone because me be like fire. It's like you are playing with fire. You no get anything wey do now. Now you collect husband, e say carry go. Now na collect the pikin, it's okay. See yes, now no let am rest. Please share, comment, and like, and I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless.